Bann travayer Air Seychelles in ganny reasire ki personn pa pou perdi zot plas travay, menm si sa lakonpannyen pe rekalkil son bann stratezi pour lavenir. Se Chairman Egzekitif sa lakonpannyen ki ti dir sa pandan en rankont spesyal ki i ti fer avek bann travayer Air Seychelles, kot in prezant bann nouvo stratezi sa lakonpannyen. Sa rankont ti fer kot Sant Konferans Enternasyonal, i ti osi asiste par Minis responsab pour transpor, Msye Joel Morgan. Sa rankont in annan pour bi eksplik avek bann staff Air Seychelles lo nouvo plan e stratezi sa lakonpannyen pour bann lannen ki pe vini. Chairman Egzekitif sa lakonpannyen, Kaptenn David Savy, in dir ki in vwar li enportan pour zwenn avek son bann staff dan sa rankont spesyal, akoz bann sirkonstans ki'n sanze depi ki zot ti fer zot dernyen rankont zeneral anyel, e alors i enportan ki bann staff i ganny met okouran lo sa bann nouvo plan e stratezi sa lakonpannyen. E in osi enportan pour efas serten krentif ki bann staff ti annan. Avek bokou diskisyon avek shareholder ek board, kontrerman avek tou leres airline, nou'n deside gard tou staff. Akoz, fransman, sa nouvo plan ti call pour nou redwir nonm travayer Air Seychelles. Me nou'n deside pa pou fer li. Akoz nou pa kapab kas moral dimoun. Menm ki bann ki pou reste pou santi zot koupab akoz zot prop frer in perdi zot job. Alors, petet bann ki reste, nou pa pou ganny otan ki nou ti a voudre an term saler, nou pou bezwen partaz en pe. Me mon pa pe menm dir sa, nou kapab ganny plis, zis fodre nou met plis zefor, plis lafors deryer sa ki nou fer, pour fer sir nou okip sa fanmir. Akoz en fanmir, ler napa ase manze, i pa touy son piti, i partaze. E Kaptenn Savy ti anonse ki apartir le 29 Mars lannen prosenn, Air Seychelles pou konmans avek son bann nouvo larout e plan biznes. I dir ki keksoz pli enportan i ki Air Seychelles i sirviv tou bann defi ki devan li, akoz sa lakonpannyen i sa lasirans pour lendistri tourizm Sesel. Kaptenn Savy i dir ki dan senk viziter etranze ki vin Sesel, Air Seychelles i responsab pour anmenn trwa ladan. Enn parmi bann nouvo stratezi Air Seychelles pour li kapab sirviv dan sa letan kot bokou lakonpannyen aeryen bezwen fermen oubyen al rod led avek zot gouvernman, se pour rod en formil ki marse e fer sir ki sa lakonpannyen pa tonm dan menm sor avek sa bann lezot lakonpannyen aeryen. Air Seychelles pou sel lakonpannyen ki pou fer direct and non-stop flights dan son bann marse prensipal, apard ki Condor. Nou pou annan multiple frequencies lo bann destinasyon ki nou pou garde. Nou pou focus lo bann strong hubs parey Paris, Londres ek Litali. En gran lavantaz ki Air Seychelles i annan, se ki nou annan en low cost base. Savedir nou kou prodiksyon i ba konparativman avek bann lezot lakonpannyen ki pe deservi Sesel. Nou bezwen elimin bann latitid negativ e wastage, gaspiyaz e malerezman pilferage e theft. Nou bezwen arete. Minis Joel Morgan ti osi asiste sa rankont dan son kapasite konman Minis responsab pour transpor e i ti osi pe reprezant gouvernman konman shareholder Air Seychelles. Ozordi, mon debout la devan zot, tre fyer. Tre fyer pour zot, tre fyer pour Air Seychelles e tre fyer pour nou nasyon Seselwa. Lefe ki, malgre nou en pti airline, nou'n reisi kontinyen fer nou paviyon flote, fer nou airline marse, malgre tou sa bann difikilte e malgre tou sa bann defi. I pa'n fasil pour nou fer sa. I pa'n fasil pour nou kontinyen fer nou airline reste dan en pozisyon kot i pa koule. I pa'n fasil pour nou kontinyen asire ki lenportans stratezik Air Seychelles i reste a la fondasyon nou lekonomi tourizm dan nou pei. Pandan sa rankont, Air Seychelles ti osi profite pour rekonpans son bann travayer ki annan pli long letan servis avek sa lakonpannyen. Sa lakonpannyen in rekonpans bann ki annan depi 10 an, 15 an, 20 an, 25 an, 30 an e 35 an pour zot servis. Se Msye Jamie Dogley e Madanm Hélène Jacques ki'n fer plis letan ek sa lakonpannyen e sa i 35 an servis. Ti osi annan en retirement shield pour Msye Justin Barra ki'n fer 36 an servis avek sa lakonpannyen e ki'n pran son retret an Novanm sa lannen. Pandan sa rankont ti osi annan plizyer performans par bann staff sa lakonpannyen.